Bien, ben, zot pa bon an avans. Bon. Donk, mo panse tou dimoun prezan. Donk, avek enn ti 2 minit davans, nou kapav koumanse. Mo swet bienveni lapres e mo salie bann Morisienn e bann Morisien an zeneral. Mo panse mo pou koz inpe boukou, pou donn zot boukou linformasion, me alafin, zot a gagn posibilite poz ninport ki kestion ki zot anvi poze. Kouma mo'nn dir dan diskour ki mo ti fer alafin deba lor Finance Bill, alafin deba lor le bidze, kan nou finn vot le Finance Bill, li finn enn tournan dan listwar de nou gouvernman. La, mo pe fer sa konferans de pres la antan ki vis-Premie Minis, antan ki Deputy Prime Minister e lider du MMM. An mo doub kapasite, an atandan ki ena enn konferans de pres du gouvernman, du Premie Minis, de mwa mem e de bann lezot minis. Premie pwin ki mo pou aborde, se sa koze without portfolio. Ena dimoun enn tipe ti lespri, inn panse ki kan ena le tit de Deputy Prime Minister e Prime Minister without, e Deputy Prime Minister without portfolio, ena ti lespri inn panse, be, pena travay. Me si mo dir zot, depi 8 mwa ki nou gouvernman, zame mo finn otan travay toutolong mo long lavi. E mo sir ki li pou kontigne. Les mo dir donk kelke mo dabor lor sa koze without portfolio, e answit mo mansionn enn seri de komite interministeriel ki mo finn prezide. Antan ki Deputy Prime Minister e minis without portfolio, mo premie kontribision finn atraver le kabinet. Fode dimoun ki pa konpran ki manier le kabinet sistem fonksione, kouma gouvernman fonksione, ki pa pou konpran sa. Semenn apre semenn, li mo travay antan ki Deputy Prime Minister atraver le kabine, asiste le Premie Minis, fer tou travay ki demande de mwa atraver le Konsey de Minis. E le de premie kiksoz ki inn okip boukou mo letan, e letan du Premie Minis osi, finn le bidze. Li finn enn zefor konsiderab prezant sa premie bidze de nou gouvernman. Dan enn sitiasion bien, bien difisil, kouma le Premie Minis e mwa mem nou bien explike. E sa inn retenir boukou e avan tou nou latansion o kour de sa 8 dernie mwa la e ziska ki nou vot, donk, le Finance Bill e tourn enn paz, pas a enn lot letap dan travay de nou gouvernman. Donk sa, le bidze, preparasion, vot, adopsion du bidze, le premie bidze de l'Alliance du Changement, finn demann boukou zefor e boukou travay de nou par. Deziem kiksoz ki inn retenir boukou nou latansion an priorite, se le Chagos. Le Premie Minis e mwa mem, e le gouvernman, nou finn pas boukou letan, nou finn travay tre, tre dir pou reisi rekiper lasouverennte total de nou pei lor larsipel de Chagos. Li finn enn realizasion istorik, sa. Nou tou, tou Morisienn, Morisien, e tou dimoun dan gouvernman di sanzman, ena drwa det fier de sa achievement la. Selman seki nou konstate, plis ki zame sa semenn la mem, seki enn latas imans atann nou. Pou dabor nou protez sa imans zone ekonomik, sa gran larsipel ki Le Chagos reprezante. Pou bizin boukou zefor, pou bizin osi bann mwayin, bann mwayin maritim, bann mwayin aerien, an kolaborasion avek nou bann partner etranze. Aster la, travay la koumanse. Survey, protez e devlop sa imans arsipel de Chagos. Le potansiel imans, me li pou demann bann mwayin konsiderab, e le Premie Minis, mwamem, dot minis, nou koumans travay lor la sa semenn la mem. Sa de kiksoz la, preparasion di premie bidze de Lalians di Sanzman e rekiperasion e proteksion de larsipel de Chagos, ikonpri Diego Garcia, inn okip an priorite mwa e le Premie Minis, nou latansion, e inn reklam nou zefor prioriter. Apre sa, apar donk semenn apre semenn, kontribision ki mo'nn amene a travay di gouvernman atraver le kabine, atraver sa imans travay ki nou'nn fer kote premie bidze de Lalians di Sanzman e rekiperasion de lasouvrennte lor sa larsipel de Chagos. Apar sa, mo finn prezid d'inonbrab komite interministeriel. Mo pou donn zot lalis la, e si zot ena bann kestion apre, mo sir zot pou ena, avek plezir, mo va reponn. Sa travay la, li ti enn travay de koordinasion ant bann minister, ant bann minis. Li ti enn travay osi de kase bann blokaz. Souvan, ena bann blokaz parski sak minister fer so travay so kote. E donk, souvan, li neseser kas bann blokaz. Obliz dimoun, amenn dimoun a travay an ekip o nivo di gouvernman. E sa travay atraver bann komite interministeriel la osi, li permet ouver de nouvo santie. Koumans bann nouvo travay, ouver de nouvo santie. Dan enn larz mezir, mo travay, li finn koumans kiksoz avek de, trwa, kat, sink plis minis, koumans kiksoz, deblok kiksoz, e answit les lesoz kontigne par zot mem. E kan neseser, mo revinn a sa travay dekip, a sa travay interministeriel. Kan nou pran gouvernman, mo finn repete de fason sistematik ki nou de lirzans, e dan mo dernie diskour di tronn, pardon, diskour lor le Finance Bill, apre ki mo ti dir mem zafer dan diskour sur le budget, mo finn insiste, mo finn souligne ki ena de irzans dan limedia. Ti ena e ankor ena de irzans. Problem lelektrisite dan nou pei e problem ladrog. E mo finn prezid donk bann komite interministeriel avek de, trwa, kat, sink, sis minis pou deblok lasitiasion, pou al de lavan kote lelektrisite, mank lelektrisite e dram de la, sa dezas ki ladrog reprezante dan nou pei. Kote lelektrisite, zot deza kone ki depi dezane, depi plis ki 10 an, mo repete ki nou pe al ver enn kriz, ki nou pa pe renouvle nou bann lekipman, ki nou pa pe bien planifie. Dimoun pa ti ekoute, aster la, kriz la lor nou. Pou lapremier fwa, ena kelke semenn, inn koumans ena bann koupir lelektrisite, parski mank lelektrisite. Parski pa ena, kifer mank lelektrisite, pa inn renouvle bann lekipman, bann masinn, e finn ena enn, avek eleksion lane dernier e bann depans ki ena lavey eleksion, finn ena enn ogmantasion de lademann lelektrisite ki defons plafon. Mo panse, e mo'nn dir sa o Konsey de Minis, ena deza 3, 4, 5 mwa. Mo ti dir zot, Mo panse li inevitab ki kriz la pou lor nou alafin de sa lane la. Travay kouma nou travay, debat kouma nou debat, mo panse, mo swete mo gagn tor, me mo panse ki li inevitab ki kriz la pou lor nou ver lafin de lane e ki pou oblize fer kouma ena an Afrik di Sid depi dezane, setadir koup kouran, koupir kouran, tel rezion, tel moman, apre lot rezion, lot, bann rotating blackouts, kouma dir koze la an Afrik di Sid. Mo swete mo gagn tor, me sa, li finn enn priorite, e mo'nn prezid, mo pa kone konbien komite interministeriel pou omwin esey anpes sa kriz ki deza lor nou la anpire ankor. Dezieman, ladrog, deziem priorite. Nou kone ki ravaz, malerezman, ladrog pe fer dan nou pei, sirtou parmi bann zenn, me an zeneral. Mwa, Attorney General, minis de Lasante, lezot minis, nou finn travay daraspie pou prodwir enn nouvo lalwa, enn NATReSA ranforse, enn zouti boukou pli for pou konbat ladrog. Mo salie travay Attorney General inn fer dan sa ka la. Me osi lezot dimoun, lezot minis, me dimoun kouma Sam Lauthan osi, e dot. Nou'nn fer lalwa la. Apre, nou'nn perdi enn tipe letan pou met li an pratik. Nou bizin rekonet, pou nom bann board, parski sa nouvo lalwa ki nou'nn mete la, li kre enn nouvo NATReSA ranforse, boukou pli for, avek set ONG lor le board de direksion, avek Sam Lauthan alatet. Me ena osi enn komite minis gouvernmantal prezide par le Premie Minis, kot mo ladan, 14 minis ladan, pou gete ki manier travay la ale, pou koriz le tir kot bizin, pou akseler travay la kan neseser. Zot pe travay, res tou a fer, e pena letan a perd an se ki konsern sa konba kont ladrog la. Me la osi, mo fier travay ki mo'nn fer pou degaz nouvo lalwa la e pou met sa bann nouvo institision la sir pie. Trwaziem komite interministeriel ki mo finn prezide tre rapidman, finn enn komite interministeriel avek bann minis konserne, an partikilie ledikasion, lafami, la minis drwa de lafami, me de ledikasion, me sirtou le minis Ramtohul, kote intelizans artifisiel, Facebook, tousala, pou protez o maximum nou bann zanfan e nou bann zenn kont bann dega ki rezo sosio, ki telefonn portab, ki tousala fer. Nou kone ki dega li fer atraver lemond, e atraver lemond, li enn preokipasion prioriter. Be, mo'nn prezid enn komite interministeriel lor la, ki'nn debous lor enn dokiman ki'nn sirkile, e apre, mwa, mo'nn rekile, e travay la kontigne avek le minis Ramtohul, avek le minis de Ledikasion, avek le minis des Sports et de la Jeunesse, avek le minis des Droits de la Femme et de la Famille. Travay la pe kontigne. Enn travay de long alenn, me enn travay prioriter. Dot komite interministeriel ki mo'nn prezide, Agalega e Saint Brandon. Sou le MSM pandan 10 an, inn masakre Agalega e Saint Brandon. Inn neglize e inn masakre. Nou finn travay daraspie la osi. E nou finn mem ena enn mision ki final a Agalega. Nou finn integre Saint Brandon dan nou zefor. Ena enn lanvironnman extraordiner a prezerve a Saint Brandon. E le travay a Agalega inn demare. Ena mintnan enn Outer Islands Development Council, avek enn prezidan solid, avek enn lekip solid ki pe fer enn travay extraordiner. Bizin inpe letan, me pe fer li sa. E Saint Brandon osi. E nou pa negliz bann laplaz. Finn bien negliz bann laplaz se dernie 10 bann ane la. Mwa mem, Rajesh Bhagwan, bann minis konserne, minis lagrikiltir, tousa, nou'nn met latet ansam pou protez e devlop non selman Saint Brandon e Agalega, me osi bann zil. Ena enn sinkantenn de zil tout otour de nou lil prinsipal. Nou finn travay bien dir. Kote Lilo Benitier, mo bien, bien fier, fransman. Mo bien, bien fier seki nou reysi fer Lilo Benitier. Nou retablir, nou fer li revinn enn ti mervey de lanvironnman. E mwa, seki mo ravi, seki nou reysi fer sa avek bann operater. Bann dimoun ki bien soufer, nou bizin aret tou aktivite pandan enn moman, netwaye, retablir, et cetera. Me mo remersie bann operater, kom Force Vive, kom operater dan le sekter touristik, zot inn donn enn koudmin formidab, e le prezidan di District Council de Lwes. Me se pa zis Lilo Benitier. Nou finn fer enn travay formidab kote Lilo Benitier. Me nou finn okip osi bann petit zil, bann islets, bann petit zil, enn sinkantenn de petit zil tout otour de lil prinsipal e bann laplaz. Nou travay ansam atraver bann komite interministeriel lor tou sa. Le spor, avek le minis Deven Nagalingum e lezot minis, nou finn angaz enn aksion avek le koudmin di Premie Minis pou netway le spor a Moris. Rann o Komite Nasional Olinpik Lokal so let de nobles. Netwaye, larzan ti'nn pouri a la MSM, larzan ti'nn pouri le spor a Lil Moris. E travay la difisil. Nou pe gard presion la, nou pe kontigne. Li enn travay de long alenn. Mo salie Deven Nagalingum, Michael Glover, bann lezot ki pe donn enn koudmin, azordi bann minisipalite, bann district council, ena tou enn travay a fer. A tire koripsion, tire favoritism, et cetera, dan spor, e vremem permet le spor pran enn nouvo depar. E pou fer sa, nou finn travay, e nou ape termine, ankor enn fwa, Latorne Zeneral inn fer enn travay formidab pou enn nouvo Sports Act ki pe finalize e ki pou vinn devan le Parlman a la rantre parlmanter. Nou finn osi angaz bann aksion pou, atraver bann komite interministeriel, me atraver eleksion minisipal osi. Pa ti ena eleksion minisipal pandan dezane e dezane, inn fer eleksion minisipal, mo finn prezid bann komite interministeriel pou relans pa selman bann minisipalite, me kote bann district council osi. An atandan ki enn nouvo lalwa lor konsolidasion e demokratizasion de ladministrasion rezional. Nouvel lalwa la an preparasion e dan linterval, bann minisipalite e bann district council finn pran enn nouvo depar. Vizavi de letranze, mwa mem, mo koleg Rajesh Bhagwan, Joanna Bérenger, Junior Minister Lanvironnman, mo finn prezid la osi bann komite interministeriel pou prepar le COP 30. Kouma zot kone, toulezan, ena enn gran konferans internasional de Nasion Zini lor lanvironnman, lor climate change, lor le resofman de laplanet. Sa lane la pou ena li o Brezil. Nou met latet ansam pou prepar lapartisipasion morisienn a COP 30 o Brezil, e answit Rajesh, Joanna Bérenger pe kontigne travay la avek le team d'experts, le team de fonksioner siperb ki zot ena a zot dispozision. Enn fwa ki nou donn enn koudmin, mo donn enn koudmin pou lans travay la, e Rajesh finn fini fer li dayer, mwa, mo okip otre soz e zot kontigne travay la, e nou partisipasion dan COP 30 o Brezil, pou nou, pou enn kiksoz de tre, tre, tre inportan. Mo finn osi prezid bann komite difisil lor invazion par bann zalg. Kouma zot kone, sirtou ena kelke mwa de sela, bann zalg ti anvayir konpletman lakot. Mwa, kan mo konstat sa de vizu, mo ti boulverse. Par koinsidans, mo al kot kikenn a Belmar, lor lakot est, ler mo gete, pa kapav rant dan dilo, zanfan, ti zanfan, pa kapav rant dan dilo, telman ena enn oter d'alg, avek so move loder tou, me pa kapav rantre mem dan dilo. Be nou etidie bann kifer so bann rezon, nou pran bann aksion, et cetera. Pa ankor rezoud, ou bizin dir, me nou pran boukou aksion. La, pou lemoman, inn prop, inn korek. Me atansion, kan lasezon sod revini, nou pou bizin bien vizilan. Le sekter prive osi, le sekter touristik pe donn so koudmin e nou bizin vizilans, me nou fer boukou travay e res ankor boukou travay a fer lor sa problem bann alg la. Mo finn osi prezidan enn komite interministeriel lor proteksion bann basalo, bann balenn, kasalo e dofin. Sete enn lazeng maritim, si nou kapav dir. E li ankor, pa ankor bien sou kontrol, mo dir fran, mo prezid bann reynion avek minis de lanvironnman, di tourism, de lagrikiltir, me osi tou lezot minis konserne, me osi Coast Guard, ki pe fer enn travay formidab, me res ankor boukou, boukou travay pou fer, sirtou lor lakot wes. Me lamasinn an mars, bizin sanz lalwa, e erezman ki dan sa sekter la, ena bann ONG formidab ki bizin boukou, boukou mie gagn zot kolaborasion, gagn zot koudmin dan sa konba pou laproteksion de bann balenn, kasalo e dofin. Mo finn osi prezid enn komite interministeriel lor le ton dan Losean Indien. Ti ena bann fonksioner, ti ena bann exper o minister de Pesri, de Lagrikiltir e de Pesri, ki ti pe fer enn bon travay e ki ti pe partisipe o nivo de Indian Ocean Tuna Commission, ki regroup tou bann pei dan e otour de Losean Indien an se ki konsern le ton. Me mo'nn prezid bann reynion lor la, nou'nn met sekter prive e bann otorite gouvernmantal ansam, parski avan, sakenn ti pe get so zafer. Sekter prive get so problem, enn lot, le gouvernman, so bann exper, et cetera, li met tou dimoun latet ansam. Me ankor enn fwa, res boukou travay a fer de sa kote la. Me nou'nn bien progrese, sirtou o nivo de Indian Ocean Tuna Commission. Mo bien kontan ki dernie fwa ki Indian Ocean Commission li reyni li osi regilierman, toulezan ou apepre. La, dernie reynion inn fer o non de Lafrans a La Reynion. Me mo'nn gagn feedback, sekter prive morisien ti laba, bann exper morisien, bann fonksioner morisien ti laba, e pou lapremier fwa, nou gagn felisitasion lor kontribision de delegasion morisienn a Indian Ocean Tuna Commission. An pasan, piske nou dan lamer, ena osi enn problem ki apel bycatch. Savedir bann bato, bann bato de pes ton, et cetera, ena enn parti zot bann pwason ki zot vinn vande dan lepor de Port-Louis. Depi, e dan lepase, finn enn veritab mafia. Finn enn veritab, dan lepase, ti ena taper, ti ena violans, ti ena bann zafer extraordiner. Be mwa, le minis Boolell, le junior minister Fabrice David, le minis Aadil Ameer Meea, bann fonksioner, ena bann fonksioner siperb, nou met latet ansam, e la, Konsey de Minis fek aprouv enn plan pou kontrol sa bycatch la e exploit li dan lintere de Lil Moris an zeneral. Li pa pou fasil, pou ena, mo dir sa mo bann koleg minis, pou ena bann tantativ de sabotaz de lapar bann dimoun ki pe profite aster la, me nou ava fer fas avek koudmin Coast Guard, ankor enn fwa, avek koudmin lapolis, avek koudmin Mauritius Ports Authority, nou tou, nou pe met latet ansam. Anfin, mo espere dernie pwin, Jin Fai e Domaine de Paille. Sou le gouvernman MSM, ti finn enn masak. Tou bann promes ki ti ena otour de Jin Fai a Belleterre e otour de Domaine de Paille ki ti'nn vande akoz Lutchmeenaraidoo a enn investiser sinwa etranze, enn katastrof. Inn masakre tou sa, pa'nn fer kouma. La, mintnan, avek, dan le kad de Jin Fai, avek lanbasad de Chine, dan le kad de Domaine de Paille, pardon, Economic Development Board, nou pe repran. E an se ki konsern domenn lepay, mo dir zot fran, mo'nn revolte fransman. Ti ena enn ti lekiri, ti ena enn ti lekiri avek bann pone, bann souval. Inn les zot mor defin. Enn krim inn fer. La, mo'nn prezid enn reynion, nou met latet ansam. Mo bizin dir ki Attorney General pe ede ankor enn fwa, me malerezman, ena boukou pone, boukou souval inn mor de fin, de move tretman o fil dezane. Me nou pe remet tousala, Economic Development Board, lanbasad de Chine, nou pe remet tousala dan le bon semin. Bon, mo krwar, ena ankor boukou lezot kiksoz. Ena boukou lezot kiksoz, si ena bann kestion, avek plezir, mo a reponn. Me sa donn zot enn lide de kantite travay ki nou'nn fer. Sa mo portfolio, me kantite travay ki nou'nn fer sa dernie 8 mwa la. E la, semenn dernier, kabine inn donn mwa ankor enn responsabilite, prezid enn Regional Cooperation and Integration Council, ki, kan nou ti dan gouvernman, dezane de sela, nou ti kree sa pou promouvwar lapromosion ant Lil Moris e bann pei, bann zil, bann pei de larezion, bann zil dabor, me osi Mozanbik, et cetera. Donk, Konsey de Minis inn demann mwa prezid enn Regional Cooperation Council renove, e nou pou fer li dan le zour a venir. Kouma zot, apar travay ki mwa, mo modes personn ki nou'nn fer, le gouvernman, mo konstate, inn fer enn travay imans an 8 mwa. Inn fer enn travay imans, me anmemtan, tou res a fer, fransman. Parski dimoun pa realize, apre 10 an de MSM, apre 10 an de koripsion, de destriksion de zinstitision, dinkonpetans, tou res a fer. E li pa fasil, mo explik sa dimoun, ki si enn zarb inn pous de traver pandan 10 an, kan ou al redres li, be li pa fasil sa. Mo dimann lapopilasion bien realize ki sa travay imans ki nou ena pou efas bann gabzi, bann krim di MSM e pou remet lesoz an plas. Dimoun nepli ti konn travay mem. Ena bann minister ti'nn efondre konpletman, mo pa pou dir lekel. E ena, aparaman, ena bann minis ki pe fini zot lavi, zot lasante, pou remet bann minister dibout, pou remet, e dimoun anvi travay, dimoun bon. Me MSM ti'nn pouri dimoun, parey kouma li ti'nn pouri sa pei la. Me mo dimann lapopilasion realiz bien, apre 10 mwa de krim parey, 8 mwa, li nanye ditou sa. Nou pou kontigne dan sa direksion ki nou'nn pran la, me mo demann a lapopilasion de bien, bien, bien realize, bien konpran de kwa nou'nn erite, ki manier ena difikilte, me nou pe al dan labonn direksion. Mo pou dir osi, inn ena boukou de foste. Ena sertenn lagazet, ena sertenn radio ki fann bann foste efrwayab. Mo pran zis enn lexanp, enn kantite ena. Mo pran zis enn lexanp, nominasion nou nouvo anbasader a Paris. Ena inn ekrir ki Ramgoolam inn inpoze enn akt dotorite de Ramgoolam, MMM pa ti dakor, kifer se Joël Roy, enn ansien PMSD. Totalman fo. Li bon zot konn lapeti istwar, parski parfwa dan bann malpropte, ena bann bote osi. Mwa, mo ti'nn propoz kikenn pros di MMM, pa enn politisien aktif, me kikenn de formidab, pros di MMM. Mo ti'nn propoz li a Paris, le dokter Navin Ramgoolam, Premie Minis, inn aksepte. Mo'nn propoz li. Li dir mwa, be, donn li enn letan pou li reflesi. Kone kan li revini, ki li dir mwa, e mo trouv sa admirab. Li dir mwa, gete, mo'nn konsilte mo madam, nou granper, granmer, laz nou'nn arive, nou prefer res Moris. Enn bote sa. Paris, la ville lumière, l'Arc de Triomphe, la Tour Eiffel. Li'nn pans, li e so madam, inn pans avan tou zot ti zanfan. Me li enn bote. Lerla ki koze Joël Roux inn lev latet. E kan koze, mwa, mo ti deza kone. Mo pa krwar mo'nn deza rankontre li, me mo'nn tande so repitasion. Kan Xavier Duval al zet so kadav ar MSM, li al get Xavier Duval, kareman, li dir li, "Mwa, mo pe ale, mwa, mo pa dan sa kalite kiksoz la," li'nn pran so distans, e mo ti kone sa. Se poukwa, kan sa dimoun ki mo'nn koze taler la, inn deklinn lof, kan le nom de Joël Toussaint inn fer sirfas, pardon, Joël Toussaint, inpe lwin ek sa problem la, kan Joël Roux, so nom inn fer sirfas, mo'nn dir toutswit wi. Pena okenn dak, dimoun selman vre, mem si le ridikil tie. Ena sertin dimoun depi lontan inn fini zot lanterman. Zame ti ena tousala. Sa se enn lexanp ki mo donn zot. Mo enn de komanter lor laktialite. Rodrig, Rodrig, kouma zot kone, ena enn mazorite de enn, zot ena le gouvernman lokal, ena enn mazorite de enn, e le vis sef minis, savedir le nimero 2, ena kelke mwa de sela, an fevriye, ti sey viol lalwa. Li nimero 2, li sey viol lalwa pou revok enn board, revok enn prezidan d'enn board pou dilo, lelektrisite. Li pena sa pouvwar la. Sa, nou bizin pran sa dan Konsey de Minis, Attorney General inn advise nou. Inn krak li, natirelman. Li dir li, ou pe al andeor lalwa. Kile, sove, an dezord. Se sa kalite dimoun la ki mo apel iresponsab, mwa, e ki pe se zour osi azir ankor plis an iresponsab. Me mem sa mazorite ki zot ti ena, le gouvernman aktiel, le gouvernman lokal, nou, mwa, avek Serge Claire e lezot ki nou'nn kree lotonomi de Rodrig. Personn pa pou montre nou, nou ki'nn kree lotonomi, mo rapel zot, nou ti anvoy Serge Claire, nou gouvernman, nou ti anvoy Serge Claire, Antoinette Prudence, ki malerezman inn desede, ti enn mervey, avek lex-ziz Annie, nou ti anvoy ziska Trinidad e Tobago, parski ena boukou resanblans. Nou'nn fer lotonomi, pena personn ki pli kontan lotonomi de Rodrig, ki pli respekte lotonomi de Rodrig. Me la, zot pe vir Rodrig anba lao. Premie Minis fek reponn enn kestion dan parlman lor bann depans, lor kontrol. Me se enn fiasko. E sa enn mazorite, enn ki zot ti ena la, sa mem dan balans. Mo pa pou dir zot plis ki sa pou lemoman. Sa mazorite enn ki zot ti ena la, sa osi dan balans. Parski dimoun pa swiv sa kalite iresponsabilite ki nou pe trouve dikote de sertin dimoun a Rodrig. An tou le ka, mwa, mo'nn donn mo lopinion, ki mo panse dan lintere Rodrig ti bizin fer eleksion. E lalwa, ena dimoun pa mem konn zot lalwa. Lalwa ki nou'nn fer, li donn pouvwar o prezidan, lor ladvice du kabinet, de disoud parlman at any time. Natirelman, pa pou disoud alalezer. Me si li dan lintere Rodrig, mwa, mo'nn dir, mo panse li dan lintere Rodrig ki nou al dan eleksion rodrigez, eleksion rezional. Me se pa mwa ki deside, se le Premie Minis e le kabinet, le Konsey de Minis ki ava deside one way or the other. Lafer de bann junior ministers, kafouyaz ki'nn leve la ant enn minis e so junior minister. Li bien domaz, natirelman. Mo konstate ki li bien domaz. E preske tou bann minis e junior ministers pe travay bien ansam, pe fer enn travay dekip formidab. Mo finn diskit sitiasion prezant, kot ena enn konfli ant enn minis e enn junior minister. Nou finn diskite e le Premie Minis ava pran ladesizion ki sinpoz. An se ki konsern sa ti bebe, hein, yo enn krim sa, sa ti bebe Stanley la, lapolis pa ankor retras le moman, la moman, le papa ou dimoun ki'nn fer sa, omwin, zot pe aktivman reserse. An tou le ka, mwa, depi ki sa inn arive, mo inn an kontak avek Ariane Navarre-Marie, minis de lanfan, et cetera, ki'nn fer so travay formidab, ki'nn al lopital e ki pe pe fer tou seki kapav fer, me mo finn koz osi avek le minis Baichoo, sa ti baba la, zot inn met li dan enn sak, al zet li Stanley, so nonbril pankor sek. Terib kan mo pans sa. Me la, natirelman, bann profesionel, bann dokter lopital Candos pe fer tou le neseser, me mo demann mo koleg minis Baichoo, ki pe fer enn travay formidab a lasante, zet enn koudey spesial lor la. E answit, mo koz avek, ankor enn fwa, Attorney General Glover e dot personn, parski ki pou ariv sa ti baba la, kan li pou sort lopital? A Moris, bann prosedir pou adopsion, bann prosedir pou foster parents, pran letan move kalite. Alor, mo dir li, nou rode ki pou fer kan li sort lopital. Ena bon lakres kot kapav met li tanporerman. Me apre, bizin foster parent, bizin fami ki, ena enn pake inn fini dir, hein, ena enn pake fami, bon Morisien, Morisienn, ki anvi adopte sa piti la. Alor, nou pe travay ansam, mwa mem, Ariane Navarre-Marie, Anil Baichoo, Attorney General, pou gete kan li sort lopital, ki nou kapav fer, ki nou bizin fer. Mo terminn lor enn zafer ki mo trouv ase amizan. Misie Quirin inn fer kanpagn kont so prop pei. Li e le lider de lopozision, Xavier Duval, a Linion Afrikenn, o Parlman Afrikin, plito, pa Linion Afrikenn, o Parlman Afrikin, fer kanpagn, inn zet labou lor nou, lor nou pei, se enn laont. Alor, sipoze nou ti bizin met Quirin, ti bizin met lopozision. E ou kone, boukou zournalis pa inn remarke mem. Letan inn pran enn vot, dapre lalwa, ti oblize pran enn vot alafin Finance Bill. Parski ti ena enn bout lor Rodrig, e sa bizin vote par de tier. Inn pran, zot, boukou parmi zot pa inn fer atansion. Swadizan li dan lopozision, setadir, sa Quirin la, li vot pou, li vot avek nou, li vot avek gouvernman, li pa onte, li enn ridikil. Me sa de lezot la ankor plis. Tigit koze zot inn koze lor bidze, tigit koze zot inn koze lor Finance Bill, tou pa bon. Zot mem pena kouraz vot kont, zot abstenir. Dimoun pa inn remarke. Me ridikil plis ki sa, difisil fer sa. Mo aret lor sa not la, ki mwa fer mwa riye plito ki otre soz, me mo aret riye kan mo kalkile sa ditor ki zot inn fer zot pei. Sa antipatriotism ki zot inn fer prev, kan zot inn al sali nou repitasion, nou zimaz dan le Parlman panafrikin. Mo ti prevni zot ki mo pou koz inpe boukou, ki mo pou donn zot boukou linformasion, me mo sir ena ankor kestion, ena ankor linformasion. Alor, swa, kan nou anvi pran seki mo'nn deza touse, me si ena bann nouvo kiksoz osi, dan tout lamezir ke mo kapav reponn, an mo kapasite Deputy Prime Minister e lider du MMM, avek plezir, mo va reponn. Mo bizin dir, depi eleksion, mo dir sa, Navin Ramgoolam, depi eleksion, pa inn ena enn konferans de pres koumsa pou reponn kestion. Inn ena enn lor Diego Garcia, Chagos, ki ti limite. Inn ena enn lor eleksion minisipal, ki ti limite. Me antan ki ansien zournalis, kouma zot kone, mo'nn fer lekol zournalis de Paris an 1968. Me an zeneral, mo konsepsion de la demokrasi bizin esanze, bizin reponn a bann kestion, bizin donn maximum linformasion a bann zournalis e atraver bann zournalis a lapopilasion an zeneral. Donk, mersi pou zot latansion. Mo pas zot laparol, pa tro prese, nou ena letan, hein. Se vre ki ler di dezene inpe koste, me nou pran letan ki nou anvi. Mersi pou zot latansion, mo pas zot laparol. Tre bien, pou vinn evok bann kas, bann sabotaz o nivo bann minister, tre bien pou bann travay kapav fer, me kouma finn komant laktialite, size laktialite, finn ena enn ti konfli ant Ariane Navarre-Marie avek so junior minister. Eski ou esey koz avek madam la minis pou konpran inpe kot problem ete? Mo konpran parfetman kot problem la ete. E mo'nn koz avek le Premie Minis, le Premie Minis e mwa nou lor lamem longer donn. Me se pa le pli inportan dan tou seki mo'nn dir la, hein. Mo ti a demann a lapres, et cetera, pa fokis lor sa, enn problem ki ena la. Nou bizin kalkil pei la, tou seki mo'nn koze la. Me dan sa ka la, le Premie Minis e mwa nou lor mem longer donn, nou'nn koze, e li pou pran Kan li deside, li pou pran ladesizion ki sinpoz. Ki rol ou'nn zwe pou amenn enn solision otour DRP? Be, tou le rol ki kapav zwe. Inn prezant bidze, apre inn prezant bann, ikonpri sa income support de 10 000 roupi, et cetera. Mwa, mo'nn zwe mo rol afon, antan ki ansien Premie Minis, ansien Minis de Finans e Deputy Prime Minister. Mo'nn zwe mo rol afon, mo'nn konsey, mo'nn epol le Premie Minis, Minis de Finans. Mo'nn dir sa, hein, dimoun pa realize, mwa, mo pa pas sirwa alalezer, mwa. Kan, alafin, kan mo'nn fer mo diskour lor Finance Bill, kan mo'nn salie Navin Ramgoolam, se pa alalezer. Seki kouraz li ena pou pran finans dan sa moman la. Sa presion ki ena lor li, lor mwa, lor gouvernman pandan sa 8 mwa la, li merit enn sali. Nou'nn bien travay, mo'nn zwe mo rol plennman dan reform PRB, ti oblize ena enn reform PRB. Sa kwa nou, seki tris osi, seki dimoun pa realize downgrading ki vedir. E mo pa blam dimoun ordiner, parski ki li pou kone dan downgrading par Moody's? Me dan lavi reel, downgrading, bon, se enn katastrof, dimoun pa realize. Se enn degringolad terib. Abe, la priorite de priorite, sete evit downgrading by Moody's, koriz defisit bidzeter, anfin, koriz dan la mezir di posib, a se stad, le defisit bidzeter e landetman. Nou'nn fer enn zafer, fransman, mo'nn servi le mo sirimin. Parski et Premie Minis e Minis de Finans dan enn moman koumsa, avek leritaz MSM, ti sirimin, fransman. Bon, la, nou'nn fini vote, se poukwa mo dir, enn paz finn tourne la. Enn tournan, nou'nn pran enn tournan. Pa dir ki bann zefor bizin arete, pa ditou. Me li pa parey la. Ou finn evok plizier bann komite interministeriel ki ou finn prezide pandan sa 8 mwa la, o nivo lanvironnman, o nivo lepei, lagro, dan plizier bann sekter. Me apre 8 mwa ki zot pran le pouvwar, kot ena boukou problem, pe dir katastrofik, kote lekonomi, dan tou sekter. E bann Morisien enn tipe inpasian lor pou redres pei, rekonstriksion pei. Ki mesaz ou ena pou pase? Mo ena dir zot, mo demann zot konpran, realize seki mo dir taler la. Mo konpran sa linpasians, gete nou koz fran, dan dernie eleksion, MSM ti pou promet tou. Abe, Lalians di Sanzman inn promet li osi. Si ou al get bien, mo pa'nn for lor promes, mwa. Me li natirel, kan ou ena enn bebet kouma MSM, ki'nn fini pei la e ki pe promet ninport kwa. Wi, ena bann promes. E aster la, nou pou realiz nou bann promes. Me apre sa leritaz la, li pou pran inpe letan. Me nou pa pou bliye nou bann promes, hein. Li normal ki lepep ena enn sertenn linpasians. Me mo dimann li konpran, realize kot nou sorti, ki nou'nn evite e kot nou pe ale osi. Nou vini donk lans minister e junior minister. Eski ou panse ena enn sousi o nivo de la definision mem di rol de junior minister? Non, ou kone, mo redir ar ou li, madmwazel, li pa le problem santral di pei azordi. Fode pa bann zournalis, bann radio, tousala, nek ale mem, bann zafer sansasionel, et cetera. Mo redir li, lamazorite bann junior minister e bann minis pe travay an parfet ekip. Mo pa bizin donn bann lexanp, formidab. E pe ed zot minis. Fode dimoun pa konpran nanye dan gouvernman, fransman, ki vinn dir, "Wa, larzan piblik, gaspiyaz, et cetera." Non. Zot, ale, ou pran enn minister kouma, nou pran enn lexanp, lagrikiltir e fisheries. Me se enn mons kom minister. Be, erezman ki ena enn minis, ena enn junior minister, parfetman performan. Kot mwa, lanvironnman, Rajesh Bhagwan, Joanna Bérenger pe travay vreman kouma enn lekip, pe fer enn travay. Mo kapav ale mem koumsa. Okontrer, mo dir, fran, mo dir Navin Ramgoolam, mwa, ena de minister kot ti bizin ena junior minister. De mons, ledikasion e lasante. Ah, be zot pe debrouye, Baichoo pe fer tre bien. Le minis de lasante, nou konper nou, nou met latet ansam lasemenn ki fek ekoule la. Mwa, mo pa deklar fezer, mwa, kot dimann mo koudme, mo pou donn mo koudme, mo lexperyans, mo pou met a kontribision. Me non, le minis Gungapersad pe fer enn tre bon travay, me ena boukou, boukou, boukou problem, ena boukou, boukou travay. Petet enn zafer ki mo pa'nn ase dir taler la ki mo dir, hein. Nou'nn fer enn travay imans, les mo dir sa klerman, nou'nn fer enn travay imans pandan 8 mwa. Me, mintnan nou kapav koz li diferaman parski le bidze, le finance bill deryer nou, me finn ena osi seki mo va apel bann erer, bann fo pa, bann lanter, e le Premie Minis e mwa mem, nou bien deside a koriz tousala. Mo pa pe koz alalezer. Mo pe dir nou'nn fer enn travay formidab pandan 8 mwa, me finn ena osi, mo reservi sa bann mo la, bann lerer, bann fo pa e bann lanter ki mintnan nou bizin elimine dousman, dousman, tir, korize kot bizin korize. Deputy Prime Minister, laktialite otour de Rivière Premier, eski le gouvernman pe prevwar tou sa bann zafer ki la, bann dimoun ki ekoute? Natirelman. Wi, natirelman, pou bizin revwar tousala. E bann koupab pou bizin peye. Selman, dimoun bliye. Wi, me mwa, mo tande, mo ena de zorey, mo tande. Ti bizin bouz zot kaso, ti bizin, sa mo tande. E se vre. La sa boug de dip la, lakour li meprize. E ou la? Me laraz la deor la, ti bizin ferme. Me nou enn eta de drwa. Nou ena enn konstitision, nou ena lalwa. E tan ki pa sanz enn lalwa, lalwa la ena fors de lwa. Donk la osi, mo dimann lapopilasion konpran. Nou osi anmerde ki zot. Me nou enn eta de drwa, nou bizin respekte lalwa, sanz lalwa. Dan sanz lalwa, pa tigit lalwa nou'nn sanze. Fransman, pei bizin salie Attorney General. Sa 8 mwa la, kantite travay ki nou'nn fer e ki pe kontigne fer. E o nivo spor, ena Kim Lecourt ki reprezant Kim Lecourt, la siklis, Wi, wi, wi. Le gouvernman pe prevwar enn sort de rekonpans pou el, parski li merit le drapo morisien. Mo les sa dan lame le minis konserne, me osi le Premie Minis. Me mo sir ki le minis konserne pou advise le Premie Minis, e tou seki bizin fer, tou seki kapav fer, nou pou fer. An tou ka, enn gran bravo, li enn achievement extraordiner. Boukou nominasion ankor. Me an zeneral, dimoun, on dirait, zot ete sirpri par bann nominasion ki fer an zeneral. Kouma sa se fer, la? Non, ena, mwa mem, mo pa satisfe ek tou bann nominasion, mo dir fran. Mo pa satisfe avek sertenn lanter ki pa ti inevitab, me osi avek sertenn nominasion. Abe, mo redir, pandan sa 8 mwa la, lapriorite, sete bidze, sete downgrading by Moody's. Li'nn okip boukou mo latansion, latansion le Premie Minis. Aster la, nou a gagn lokazion korize. Pou koz Chagos, me la, nou pankor fini ek Chagos la, dakor, an Angleter, sa pankor fini. Me ena proteksion zone marine, me ena osi reinstalasion bann Chagosien, eski sa osi, Wi, bann ki volonter pou ale. La, nou'nn fer enn premie reynion ant responsab gouvernmanto. Dayer, mo trouv Lagazet gramatin, pa'nn gagn tou dimoun ki ti la, le Premie Minis, le Vis-Premie Minis, l'Attorney General, le minis des Affaires étrangères e le secretary to, mo krwar mo pa pe bliye personn, le secretary to the cabinet, lansien Solicitor General ou Attorney General, mwa, mo bliye, Solicitor General Debi, e enn diplomat de karier ki nou memwar kolektiv de Chagos, et cetera. Me, mo redir, lexpresion ki mo'nn servi, mwa, mo dir fran, nou'nn bien fer, nou'nn regagn Chagos. Me nou touni. pou al protez Chagos, devlop Chagos, nou touni. Nou pena enn bon bato. Bann bato ki nou ena, ki bann Coast Guard la ena, Chagos la lwin sa, hein? De fwa distans ek Agalega. Konbien fwa pou tom anpann? Lavion, nou malere Dornier, ki pou kapav fer ek Dornier? Me tousala kout boukou, boukou larzan, sa. Donk la, nou bizin proteze e devlope. Me enn zafer ki mo ti met ankor enn komite interministeriel, lor ton. Mo'nn deza dir sa, mo'nn vinn exper ton o fil dezane, mwa. E aster la, vremem nou pe fer enn travay dekip, sekter prive e gouvernman. Me ton la, inn bizin pwason. Li vire toulezan, li pa vinn kot nou. Li vire, li pas Sesel, li pas Mozanbik, li desann ziska Komor. Mo pa tro konpran kifer, mo dir, anfin, me toulezan zot desann, zot pas Sesel, zot pas lelon Madagaskar, zot desann ziska Komor, zot remonte lelon Mozanbik, lelon Somali, refer letour la. Me sa, Chagos ladan li. Chagos dan sa trazektwar la li. Donk, nou potansiel ton enorm dan baraz sa. Selman, enn bato lapes ton nou pena. Bann Eropeen ki pe sort depi Lerop laba, bann tonie sener, silvouple, avek elikopter, radar, satelit, gete kot bann malere ton la ete pou trap zot par 200, 300 tonn enn kou. Me nou bizin dabor proteze. La, sa zafer enn marine protected area. Pa, nou bizin kout, Angle anvi donn koudme, donn koudme. Me nou, Morisien, avek nou bann ami etranze, e nou ki pou fer sa marine protected area la. E nou pa pou fer nou marine protected area kouma zot ti fer. Zot ti fer sa pou anpes Chagosien retourne. Nou, nou ava fer enn marine protected area ki bizin, kot bann aktivite ki bizin, ikonpri dan lamer, lapes. Boukou, boukou travay devan nou la. E konsernan le dosie Chagos, ena enn size ki pe fer aktialite pou le moman dan internasional, se Pelindaba Trete. E mo ti anvi kone, eski bann Amerikin pou gagn drwa fer bann aktivite nikleer sur Diego Garcia? Permet mwa dir ou, li pa daktialite. Se bann Angle konservater e lezot ki kont ki rann a Lil Moris le Chagos ki pe amenn kanpagn lor la. Li de movez fwa total. Enn zour, mama, Sinwa pe pran tou Chagos. Lot zour, Iranien ki pe vini. Trwaziem zour, hey, zarm nikleer partou, oubien okontrer, nepli pou gagn drwa. Zarm nikleer. Nou get keep cool, les tou keep cool. Le trete de Pelindaba, li pa enn nouvo zafer sa, depi dezane li la. E li pa interdir, malerezman, li pa interdir prezans de bann zarm nikleer, li interdir stokaz sur plas. Alor, me, ou kone, zarko inn fer pou fer gribas sa. Ou krwar ou pou bizin al montre bann Amerikin, bann lezot la, sa diferans ant stokaz e tranzit. Ou kapav ena enn long tranzit. Ou ena enn tranzit swivi par enn lot tranzit. Malerezman, rien de nouvo. Rien de nouvo, Pelindaba inn existe depi boukou bann ane. Nou pa swet, nou, ki ena okenn zarm nikleer dan nou rezion. Me trete la, li seki ete, se bann dimoun ki pe rod sabot lakor ant Grann Bretagn e nou, ki rekonet, pa rann, hein, tann bien ki mo dir la, mo pa pe dir ki sa lakor ki nou'nn fer la, li rann nou nou souverennte, li rekonet nou souverennte. Zame nou'nn perdi nou souverennte. Zot inn kokin nou souverennte. La, pe rod servi trete Pelindaba e ninport kwa, mo dir fran, hein. Sa bann enn zafer ki dimoun pa'nn remarke. Nou nek note, nou pa tir de konklizion ativ, me boukou dimoun pa realize pou Etazini atak Liran, kouma li fek atake, li pa'nn servi Diego Garcia. Mo nek pe konstate, mwa, boukou dimoun pa'nn mem remarke. E pourtan, zot ti pe dir ki labaz de Diego Garcia, li esansiel, et cetera. Me pou zot atak Liran, zot pa'nn servi. Tan mie, me ena reflesi bien lor la. E enn lot kestion, swit apre ou vizit a Agalega, sirtou, ou pe koz Ile du Sud, kot nou ti konstate ki ti ena boukou problem, sirtou bann konstriksion mezon, tousala. E la, sirtou, ena boukou bann abitan Ile du Sud ki pe fer fas a bann problem de konstriksion mezon swit a siklonn Chido. E kan bann konstriksion pou koumanse a Ile du Sud? Get sa, ki lagazet, L'Express? Mo ti kone. Ou kone, L'Express, mo pa dir de mauvaise foi, me li pase. Mo'nn al laba avek enn lekip minis. Nou'nn fer enn rasanbleman de tou bann Chagosien. Nou'nn invit dimoun ki ena kiksoz a dir, et cetera. Enn madam inn bien koze. Tou leres inn go along, dakor avek seki nou pe fer, et cetera. Nou'nn revini, nou'nn nom enn dimoun, enn ansegnan, enn ansien ansegnan ki pe fer enn travay formidab alatet Outer Island Development. Formidab! Daniella Bastin ki prezan, mo'nn met li prezidant de Outer Island Development Council. E la osi, ena bann dimoun pa reflesi. Kan nou'nn dir ki zame pa pou nom enn advisor, nou'nn dir nou pa dakor avek seki MSM ti pe fer, nom advisor partou pou bez kas. Nou koz fran. Me kan mwa, Paul Bérenger, mo trouve ki entel pou fer bien kom chairperson de Outer Island, mo nome enn. Zame nou pa ti dir, zame enn advisor, kisa sa? Ke selon le bezwin. Nou'nn al laba, nou'nn ekout zot, nou'nn vini, nou'nn rekonstitie le board, travay pe fer. Me ena bann roder leler, mo dir ou fran. Ena bann Morisien, bann dimoun etabli a Moris ki rod rol. Sa ki arive. E L'Express, fransman, pret li konpletman a sa zwe la. La, mwa, mo pe lager, parski apar Outer Island Development Council, sa, li regroup Agalega, Saint Brandon, tousala ansam. E pe fer enn travay formidab. Me apar sa, ti ena enn Agalega Island Council, konpoze de dimoun venan d'Agalega e de dimoun d'Agalega baze a Moris. Enn espes mini parlman koumsa ki Rodrig inn koumanse. Lontan, ti ena enn Rodrig Island Council nome. La, sa bann dimoun la nome. E nou pe renome la, me selman mwa, mo'nn dir dan Konsey de Minis, mo'nn dir, mwa, pa, anou fer enn ti eleksion. Les dimoun ki anvi poze a Agalega, les zot poz kandida, ikonpri bann Agalega ki baze a Moris. Mo espere Konsey de Minis pou swiv mo konsey. Me bann roder rol, mo dir ou fran. Me pa rant dan tou latrap. Enn kestion, Paul Bérenger, nou kone ou tre atase a Rodrig, me par rapor a sa problem ki ou pe evoke a Rodrig la, eski ou finn esey koz avek le sef komiser ou so asistan pou konn enpe ki problem ena laba, sa se... Natirelman, mo pa viv lor lalinn, mwa. E dezieman, eski ou pe satisfe avek Air Mauritius an se moman? Avek? Avek Air Mauritius. Non. Sa, mo interonp ou, mo dir ou, nou ale kontign ou kestion. Wi, parski nou pe trouve diran lasemenn, diran lewikenn, finn ena bann pagay o nivo de laeropor e mem aletranze, kot ena boukou bann avion an pann. Donk, eski le gouvernman pe fer pou remedie a la sitiasion? Air Mauritius, li responsabilite avan tou di Premie Minis. Me mo'nn diskit boukou fwa avek li, mo'nn ferm labous pandan sa 8 mwa la. Parski mo redir zot, li, hein, lapriorite, sete bidze, redres lekonomi, esap a downgrading, et cetera. Me boukou fwa mo'nn dir Premie Minis, seki pe arive a Mauritius, li pa bon ditou. Abe, li afekte Rodrig, me pa zis Rodrig. Li afekte nou tou. Donk sa, be, an se ki konsern Rodrig limem, evidaman ki mo'nn diskit avek, mwa, avan ki li fer so malelve, mo ti mem diskit ek Rousti. Mo'nn diskit ek, mo kapav dir ou enn zafer. Ler nou fer bidze, nou tou kone, MSM ti'nn fane le bidze an zeneral, dernie bidze avan nou la, MSM ti'nn fane, ti'nn ogmant tou, perdi latet. Me ti fer parey pou Rodrig. Donk, letan nou'nn pran, nou'nn met lord partou, ikonpri Rodrig. A enn moman done, sef komiser inn vinn get mwa, inn plengne, et cetera. Mo'nn koz ek, dernie bidze nou pe dir la, mo'nn koz ek Premie Minis, nou'nn diskite, nou'nn ogmant inpe seki ti'nn done. Mersi, mersi, mersi. Me apre, ou'nn get manier fer sertin dimoun. Me li inakseptab. Mo vre dir, le pwin kle ladan, konpran bien, an fevriye, le nimero 2 di gouvernman lokal, Roussy, viol lalwa. Ou dimwin esey viol lalwa. Nou'nn aret li. Li'nn rod revok, mo redir ou li, li'nn rod revok enn board, e chairman enn board, Misie Wongso, ki li pa ti ena sa pouvwar la. Se konsey rezional, se mini parlman Rodrig ki nom sa board la, ki nom sa board la e ki nom so chairman. Li, li al andeor lalwa pou revok zot, revok e le board e chairman. Letan isi, inn apel li, inn bros so latet, inn fer li kone Attorney General inn dir nou li ilegal. Me remark bien, letan li oblize kile. Remark bien, le konsey rezional, le parlman rodrige, ti ena sa pouvwar revoke. Si vremem ti ena bann rezon pou revok sa komite la, revok sa boug la, pa'nn fer li. E Misie Roussy ferm so labous, sa res sa mem, pou trouv enn komik. Me antouka, Rodrig bizin redrese la, ena boukou, boukou travay a fer, li enn pei formidab, li enn lepep formidab. If anything, bizin konsolid lotonomi. Aye, mo espere nou pe al dan sa direksion. Si Premie Minis demann mwa, si demann mwa, mo pou fer li, mwa. Me pa kapav tou zafer, komite ministeryel, mem komite ministeryel. Dan ka Air Mauritius, ena bann desizion serye a pran. Bon, mo'nn donn mo lopinion depi omwin 8 mwa ki nou gouvernman, depi omwin 5 mwa, 4 mwa. Mo'nn donn mo lopinion Premie Minis. Mo pa pou dir zot tou. Me mo ti ena bann lopinion tre transe lor ki kapav fer, ki bizin fer pou Air Mauritius. Li pa tro tar, me li bien tar. Me pou rezoud kriz mintnan, kriz enerzetik, ant ot, bann diferan solision ki propoze, ena enn power sheet ki dan leparaz. Non, li pa parmi, mo dir twa, mem dimoun intelizan kouma twa e ki swiv. Mo'nn konstate ki dan Konsey de Minis mem, plizier bann minis konpran bien ki lasitiasion ete. Dan Moris, nou bizin, apel sa base load. Nou bizin 60, 70% de lelektrisite ki nou prodwir, bizin prodwir par bann masinn, swa sarbon, swa lwil lour, ki travay 24 lor 24. Abe, tou sa bann masinn konserne la, dat de 25, 30 an. Enn par enn pe tom anpann. Ikonpri dan le sekter prive, hein. Donk sa, le problem kle la. Bizin prodwir 100, 200 megawat par zour, anmemtan, pou anpes bann blackout. Bizin met nouvo, me sa pran letan, sa. Se poukwa mo dir zot, mo bien sagrin dir, mwa, mo panse ki inn tro tar pou nou esap a base la, sa lafin lane la. Me aster la, nou seye. La, nou pe koz bann sarbon, le pli vit nou sort dan sa, parski an term de polision, pli pir se sarbon. Apre, se lwil lour. E trwaziem, se la natural LNG, liquid natural gas. E katriem, se renewable. Divan, soley, bagas. Li dan sa lord la. Me nou ena ankor enn pake sarbon, masinn sarbon. E nou pa pou kapav, mo'nn dir sa bann zenn la, mo prop tifi, Joanna, nou'nn size, nou'nn koze, bann rezistans. Inposib, amwin ki nou anvi enn katastrof nasional, nou pa kapav debaras sarbon vit, vit la. Le pli to, tan mie, pou bizin fer li. Me nou pa pou kapav. La, seki nou pe sey fer, an atandan, nou pou bizin fer swa aste bann masinn a nouvo lwil lour, swa liquefied LNG, liquefied natural gas. Me sa, li kout enn fortinn, sa. E eski sa marse morisien la sifizan? Parski li kout tre ser pou fer enn instalasion LNG. Tre, tre ser. Erezman, ena Qatar. Bon, sa se mwayin long term, sa. Nou pa sape. Renewable, mo full an faver nou devlop maximum. Me konpran bien ki renewable, li intermittent, li pa firm base, li pa 24 er lor 24, kan ena soley, kan ena divan. Donk nou pa kapav, nou bizin devlop renewable o maximum. Me nou pa kapav la, se stad, aster la, ena batri pou stoke. Me nou pa ankor atenn sa teknolozi la. Ena batri, pe stoke, me pe stoke pou enn demi-er, 3 er d'tan, 5 er d'tan, pa 24 lor 24. Zour ki, sa li pou kout kas, zour ki teknolozi batri inn vreman devlope. Bann ane, me mo pa trouv li a lorizon, mwa. Donk la, nou bez, se nou bizin al aste masinn luil lour oubien LNG, liquefied natural gas. Me sa, li pou pran 2 an, 3 an, avan nou fer tender, avan nou aste, avan nou instale. Dan linterval, nou pe rod sey bargol atraver de kiksoz. Li pa ideal, sa. E se pou bargol, an atandan bann masinn luil lour, an atandan ki LNG, ou an atandan ki teknolozi batri. Dan linterval, nou pe sey bargol atraver de kiksoz. Enn barge, ena bann pei kom Turki, me pa Turki selman. Mwa, kan mo ti prezid komite, mo ti bien dir, Turki, wi, me pa zis Turki. Ena Zapon, ena Etazini, ena lezot pei ki ena sa bann power barge la. Mo pa sir nou pou gagne, parski ena enn demann terib, e li kout ser, e ena enn pake koripsion ladan, e ena bann problem lanvironnman ek sa power barge. Mo kone, mwa. Me pou bargol ki nou pe fer sa. Sa kou la, ena inn vinn dir, be apre, apar power barge, kapav aste bann moter diesel lor kamion, lor mobil. Mo pa krwar ladan, mo dir. Si ena bann ane, nou pe seye. Mo pa krwar ena, ler la pou bizin trwa, kat, sink, sa bann mobile engine sa. Si ena li bann ane, nou pe seye mem nou. Me se pou bargol dan linterval ki nou pe galoup deryer power barge, ki nou pe galoup deryer mobile engines. Riske nou pa gagn okenn de de. Lerla mo gagn rezon. Nou pou al ver bann blackouts alafin de lane. Malerezman, mo krwar mo ena rezon. Mo swete mo gagn tor. Me mo krwar mo gagn rezon. Dimoun pa realize dan ki bez nou ete. Zot realize, ena kelke semenn de sela, pou anpes koup kouran, inn bizin demann bann lotel servi zot zenerater, tou lotel servi zenerater, gratwit. Zot pa'nn pran kas, gratwit. Antou, linn fer enn 50 megawatt. Me bann lotel la, pa bann saritab sa, ki zot pou fer kouran pou pei ad vitam aeternam. Non. Non, ou trouv mwa koz koumsa. Parski depi 10 an mo pe dir sa. Me mo espere mo gagn tor, mo espere lafin lane vini, pa ankor ena sa bann koupir rotating blackouts ki mo pe dir la. Koz enn tipe, sorry. Sa pa pou kre enn mekontan o nivo di pep, parski mo pe dir la, nou pa konpran sa teknikalite la, si pou ena koupir alafin de lane. Be dimoun pou mekontan mem, me nou va bizin explike, nou pe fer de nou mie pou ki pena. Be, si li inevitab, va bizin al explike, tann zoure osi si bizin. Laverite fer dimal parfwa. Mwa, mo'nn deza dir, zame mo'nn kouyonn dimoun dan mo lavi, pa aster la, 80 bann ane ki mo pou koumanse. Pou mwa, pena lot politik ki laverite. Li fer dimal, oubien li fer riye, laverite. Me la, laverite la, se nou dan enn bez terib e le danze de koupir delektrisite alafin lane, reel. E osi enn komanter lor Moody's, ki ena Moody's so credit opinion. Li bon la, parski vremem nou'nn pas pre ek downgrading. Ti pou enn katastrof. La, Moody's pe dir, bon, nou'nn fer nou zefor, zot pa pe downgrade nou, me pou gete pli divan. Se poukwa si gouvernman perdi latet, koumans rekoumans depanse, depanse, defisit bidzeter, reale, Moody's pou downgrade nou inevitableman. Donk, so far, so good, Painful but good, so far so good, me zefor la bizin kontigne, hein. Bien. Konsernan le Oui, oui, oui. Konsernan le komite pou Naz Avek Kashano, nou kone le gouvernman pe fer bann sansibilizasion, bann ONG, tousala, e ena bann kontravansion ki done par CG. Me apar, me mem sa, ena boukou lor rezo sosio ki pe kontign promot sa. E kouma le gouvernman pe pans pou fer pou aret sa aktivite la? Non, nou pa pe aret aktivite la, sorry, hein, mo pa dir sa, mwa. Nou dir regile laktivite pou protez bann balenn, bann kasalo e bann dofin. Regile. Mo inpe soke sa zour ki nou ti al lor Lilo Benitie. Nou ti ale, letan sot dan sa Rivier Nwar la, bato, letan pas dan lapas la, ale. Ler mo gete, omwin sis, set, wit bato touris pe naze preski lor ledo dofin. Me bizin regile, selman ki manier kontrole osi. Drone pa al ase lwin, lekipman nou manke, donk li pa fasil, hein. Kouma dir Angle, ena boukou problem, ikonpri sa, easier said than done. Me erezman, ena bann ONG, mo pled koupab, nou pa ti ase apros bann ONG. Me li pa tro tar, ena bann ONG formidab dan sa sekter la. Me li pa, dan linterval, pou bizin sanz lalwa osi. Me la, inn sanz advertisement, nou sirveye o mie posib. Me li pa fasil, mo dir fran, hein. Me lavolonte la, nou pe fer nou zefor e nou pou kontigne fer nou zefor. De kestion, Paul Bérenger. Ou finn explik an long e an larz le pourkwa le gouvernman finn bizin redwir sertin CSG a la Mauritius, me an atandan, lapopilasion pe konpran kifer bann prodwi alimanter pe kontign monte dan bann sipermarse. Me gete, nou bizin aret viv dan niaz. Malerezman, ena dimoun fer lapopilasion krwar ki kan pri ogmante deor, par mazi, li pa pou ogmante isi. Sel fason, kan pri ogmante depi deor, sel fason pou li pa ogmante, se met sibsid. Me sibsid, li pa tom depi lesiel sa. Pli ou met sibsid, pli li krez ou defisit bidzeter. Popilasion, mo redir li, downgrading par Moody's, li normal, li pa zot traka. Me fode dan gazet, fode radio, fode sindikalis, fode tou dimoun dir laverite. Kan pri ogmante depi deor, me inevitableman, li pou ogmante lor marse lokal. Mo redir, sel fason pou li pa ogmante, se donn sibsid par santenn de milie. Be lerla, tou seki nou fer, defer, e nou downgraded par Moody's. Pena kado dan sa lemond azordi la, sirtou dan sa lemond azordi la. Me konpran bien, la, nou inn vot 10 miliar roupi, 2 miliar roupi sa lane la, pou ed kontrol pri. Me konbien letan li pou dire sa? Bizin, mo dakor mwa, bizin pwiz dan sa 2 miliar ki nou met de kote la, parski li boukou larzan sa. Pou limit bann ogmantasion pri inevitab. Me li inevitab, lapopilasion pou bizin konpran, mo redir zot, zame mo'nn kouyonn dimoun mwa. Kan pri ogmante depi deor, li oblize ogmante lor marse lokal, amwin ki nou met sibsid. Kan nou met sibsid, defisit bidzeter ogmante, defisit bidzeter ogmante, nou danze de downgraded ogmante. Bizin dir laverite. Sinon, mardi, kot Radio Plus, nou ti ena Dawood Rawat ki ti lor nou plato. Dawood Rawat finn dir ki le gouvernman, par le Premie Minis, ti kontakte li pou aprovizione le pei. Donk, enn deklarasion, li dir nou koumsa ki li finn fer demars parmi bann investiser indien, sirtou dan pei, e ki aparaman ena enn blokaz o nivo gouvernman. Donk, vwala, li pe atann ki, kouma dir, le feu vert pou bann investiser vini. Non, mo pa konn okenn blokaz konsernan bann investiser etranze. Ena bann demann de Dawood Rawat, mo pa kone exakteman lekel, ena bann demann de Dawood Rawat inn fer, parski linn sibir enn inzistis. Mo rapel zot, mwa, Paul Bérenger, lider lopozision, ki'nn lev sa zafer BAI la. Al relir mo PNQ, al relir, mo ti fer mwa enn devwar pa nome BAI. Mo ti dir fer atansion. E mo pa ti koz, kouma apel sa? Mo'nn bliye sa teknik, Ponzi. Mo pa ti koz Ponzi, mwa. Mo ti koz related debts. Mo ti dir, gete, dapre FMI, ena, dan Moris, ena konpagni ki pe pran dan enn konpagni, met dan lot konpagni, pran dan lot konpagni, met, ki pe zwe koumsa. Mo ti met zot an gard, mo ti dir gouvernman, get bien. E mo pa ti dir ferm BAI, zame, mo pa ti mem nom BAI. Selman ti ena kouyonad, mo pa pou dir zot non. Dapre mwa, ransegnman ki ti ena sa lepok la, ti ena kouyonad. Ti ena inpe pa normal ant bann konpagni di group. Me a okenn moman, mo pa dir ferme. Mo'nn fatige rakont sa. Ou enn zenn, petet premie fwa ou tann sa. Mo'nn fatige rakont sa. Zame mo ti dir ferme. E seki Lutchmeenaraidoo, e dan sa ka la, Anerood Jugnauth ek so garson osi, seki zot inn fer, se enn krim. Nek revok. Olie redres seki bizin drese, nek revok labank Bramer Bank, tou ekroule. Lerla sakenn vinn get. E rapel zot, Anerood Jugnauth dir, mo kouyon, mwa, mo'nn tir mo larzan avan dan Bramer Bank. E ou la? Enn premie minis, li vinn avoue. E mo'nn fatige rakonte. Enn swar, mo pe dine kot enn kamarad ki a Pip, telefonn sone, Lutchmeenaraidoo telefonn mwa. Mo pa ti'nn koz ar li depi 10 an. Paul, Anerood m'a demandé de te faire savoir que nous révoquons la... Me ki mo pou dir li, mwa, mersi, bravo. Mo dir, fer fout. Zot revok Bramer Bank, brit, brit, apre ki zot inn tir zot kas. Ki, sa pa dimoun sa. Vremem. Tir zot kas, ferm Bramer Bank, tou lanpir ekroule. Vremem, vremem, se enn krim ki'nn fer sa, hein, mo dir zot fran. Ouf, me selman, ki manier kapav repare sa, enn lot zafer. Pou revinn a la polemik par rapor a lelektrisite, kouma ou finn dir, fer 10 an ki ou pe dir ki nou dan enn kriz iminan. Plis ki 10 an, hein. Plis ki 10 an. Enn power shift, li pran anviron enn 9 mwa pou et inplemante. Eski ou... Plis ki sa, krwar mwa. Si gagne, li pou pran 1 an, 2 an, avan ki bato la vini, avan ki instale, bizin so koneksion elektrik ek leres di rezo. Nou gete, mo dir sa, leker gro, me nou'nn beze. Eski zisteman pa panse ki la desizion finn pran inpe tro tar? Me natirelman, depi 15 an, 20 an, mo pe dir pran desizion. Ou pa'nn sezi bien seki mo'nn dir ou. Depi 10 an, 15 an, mo pe dir, renouvle bann laparey. Fort George, Fort William, et cetera. LNG. Enn bann rar zafer ki ti bon, fer mwa dir Lutchmeenaraidoo, mon frer. Collendavelloo, omwin, li ti sey met LNG an mars an 2022, si mo pa tronp mwa. Apre, probableman, kestion lamone, inn les tonbe. Sirman, dan aste petrol, ena plis kas, dan aste diesel. Donk, vremem, me sa ti koumsa. Me depi 10 an, 20 an, ti bizin pran bann desizion. Pa'nn pran, aster la, mo dir zot, leker gro, mo panse, mo'nn dir sa dan Konsey de Minis, mo panse li inevitab ki disi lafin lane, mo espere mo gagn tor, me mo panse li inevitab ki nou pou dan mem take ki Lafrik di Sid. Pou revinn a la polemik konsern le minister deza, eski lor bann diskision avek le Premie Minis, zot koz enn posib reshufflement au sein de bann minister mem? Enn, enn? Enn reshufflement. Bouz bann minis, bann junior minister. Sa se Premie Minis so prerogativ. Me ki akoz sa? Non, lor bann diskision avek li. Non, me mo pa trouv nesesite d'enn remaniman ministeriel, mwa, mo pa pou al lev sa, si Premie Minis trouve ki ena nesesite, li a fer li, mwa, mo pa trouv nesesite enn remaniman ministeriel la. Me mo pa kapav dir tou seki mo'nn diskit ek le Premie Minis. Les letan fer so travay la. Nou dan enn moman kle la, hein, nou sort dan sa period 8 mwa de bidze, de Finance Bill. Anou donn noumem plizier zour, plizier semenn, e apre, mwa kapav dir zot plis. Bien, e mo tann mo vant pe grogne, sorry. Inn midi 15, zot riske pa antann seki mo pe dir, telman vant grogne. Donk, mersi pou zot prezans. E an se ki me konsern, mo swete ki ena bann rankont koumsa a interval regilie, parski sa kantite size nou aborde la, dan enn sel kou. Me an tou ka, mersi, e mersi sirtou ki zot pas le mesaz a lapopilasion atraver zot profesion. Mersi zot. Bon apeti. Ayo.